Tisane de gingembre. Ici, j'ai rajouté du thym, même si c'est purement facultatif. Super intéressant pour lutter contre les maux de gorge, le rhume, la toux, la grippe, maladie d'hiver, de saison pluvieuse et tout. Et ça aide aussi à renforcer votre système immunitaire, à le booster. Par 7 ans de Covid et de maladies bizarres, ça fait que du bien à l'organisme. Donc pour cette tisane, on aura besoin du gingembre, du citron, du miel et facultatif, mais des branches de thym. Voilà, je vous présente tout ça à l'écran et pendant ce temps, je vous explique plus ou moins. En méthode curative, d'accord, en méthode curative, vous prenez un verre à jeûne et un verre le soir avant d'aller vous coucher. Ah non, non, en méthode préventive, pardon, vous faites ce que je viens de vous dire. En méthode curative, par contre, si vous êtes malade, c'est un verre 3 à 4 fois par jour. Voilà. Pour les enfants, ne donnez pas avant 1 an, s'il vous plaît. Faites pas ça. Déjà parce qu'avant 1 an, les enfants n'ont pas le droit de prendre le miel. Voilà. On va découper finement notre gingembre, vous allez voir. À partir d'1 an en montant, vous commencez déjà par 5 à 6 cuillerées de cette mixture, mais en doublant aussi, donc avec 5 à 6 cuillerées d'eau, parce que c'est très piquant et ça peut être dangereux pour l'enfant. En tout cas, nous, c'est ce qu'on fait à partir d'1 an avec nos enfants. Et puis petit à petit, on ajoute, on finit au point de donner un tiers de tasse, un tiers de gobelet, moitié de gobelet, mais en doublant avec aussi un tiers ou moitié de gobelet d'eau. Voilà. Donc là, j'ai rempli 2 litres 200 environ d'eau et j'ai mis pendant 1h30 à flamme dormante. Je dis bien flamme dormante, donc ça ne doit pas bouillir, regardez. Là, c'est au bout d'1h30 à flamme dormante, dans la flamme la plus basse possible. Là, je rajoute le thym, donc au bout d'1h30 et je vais recouvrir encore pendant 30 minutes. Toujours à flamme dormante, ça ne doit pas bouillir, ça doit mijoter. Ça doit être la flamme la plus basse possible, comme si ça s'éteignait. Vous voyez? Et là, c'est prêt. Notre tisane est prête. Vous allez boire, genre nous sommes 5 personnes à la maison, quand nous buvons, le liquide se vide dans la casserole. On remplit encore avec 2 litres 200, 2 litres et demi d'eau. Mais à ce moment, quand vous remplissez en fait, là vous pouvez faire bouillir rapidement 15 minutes, vraiment à flamme haute, vous éteignez. Vous buvez, vous buvez, vous buvez. Quand la casserole se vide, vous renouvelez l'opération. Et vous allez voir que généralement, pour cette quantité-là, au bout de 5-6 jours déjà, c'est bon, ça commence à perdre le goût. Ça veut dire que le gingembre a tout donné. Donc moi je rajoute, vous avez vu là, on rajoute, c'est comme ça qu'on boit, vous rajoutez le citron et le miel, voilà, et c'est bien comme ça. Et donc voilà, vous pouvez jeter et puis vous renouvelez l'opération comme ça au bout de 6 jours. Sinon vous mixez, vous faites encore bouillir et puis c'est tout, et puis vous allez recommencer l'opération quoi. Pour les enfants, comme je vous disais sincèrement, suivez vraiment mon conseil, hein. N'allez pas faire n'importe quoi et puis ça peut être dangereux. N'hésitez pas à poser des questions en bas de la vidéo, je suis ok pour vous répondre. Bon, j'espère que ça vous a plu. N'oubliez pas de vous abonner parce que c'est super encourageant. Merci et miam miam. À bientôt.